Salikaka mapolong 平安, i sakatolo a romi'ad, patikowa ko kitakit to sapapinayal noya lifong, tahira i 7月12号. Latek, marorayay to ko tatirengan ato faloco' no 'alomanay. Mitikol to no to'od to a 'orip nasa. Maanen aca, aka kapihokak kita, pisa'icel haca kita a mitena' to na lifong. Halili'en ho ita to tosa a lipay. 各位弟兄姐妹们平安。星期三，国家宣布三级警戒要再延到7月12日。 虽然大家的身心灵都已经很疲惫了，为了让我们能够早日回归日常的生活，我们一起努力做防疫吧。 Misatapang ko lihay, mipatala to faloco'. 礼拜开始，我们一起用静默来预备心。 Tapangaw, masapsap to iso ko faloco' ako, mafana' to kiso i takowanan. Mafana' kiso to wakawak ako, yo iraay ho i mafana' to kiso to niharatengan ako. Mipahemek kako i tisowanan, nawhani, o kakafaheka'an, o kakangodoan ko pisanga' iso i takowanan. O kafaheka'an ko demak iso, mafana' ko faloco' ako tonini. Fohaten to Sanpika 363 a radiw. 363 a radiw. Radiwen no mita, no mita, tadamaanay, Tapang Hongti ita ci Yis, olah Tapang ma. O Tapang no Tapang, o Hongti no Hongti, radiwen ita, kelomay ita ko Tapang ci Yis, olah Tapang ma. Radiwen no mita, kelomay ita, tadamaanay, Tapang Hongti no mita ci Yis, olah Tapang ma. O Tapang no Tapang, o Hongti no Hongti, radiwen ita, kelomay ita ko Tapang ci Yis, olah Tapang ma. Radiwen no mita, kelomay ita, tadamaanay, Tapang Hongti no mita ci Yis, olah Tapang ma. O Tapang no Tapang, o Hongti no Hongti, radiwen ita, kelomay ita ko Tapang ci Yis, olah Tapang ma. Mitolon kita to tolon no Tapang. Wama niyam i kakarayan, nanay mapahemek ko nika fangcal no ngangan iso. Pataynien ko nikowanan iso a kitakit. Palahecien ko nafaloco'an iso itini i kalaeno, matiya o no i kakarayanay. Pafelien kami to no aniniay a saka'orip niyam. Hepolen ko raraw niyam. Matiya o no pihepol niyam to palaraway i tamiyanan, keriden kami to sakacaaw ka sawi niyam, pa'oripen kami a paliyas nai tatiihay. Nawhani o nikowanay, o ci'icelay, o ci'edilay kiso a mida'oc. Amin. Fahaden ita ko falohay a katatelekan. Luka saka 8 a cefang, 43 a tosil, tangasa 44 a tosil. Luka saka 8 a cefang, 43 a tosil, tangasa 44 a tosil. Ira ko cecay a malacaanay a fafahiyan, tosa to ko safaw no mihecaan a malesles ko remes ningra. Maemin to a malasapaising ko dafong ningra i, awaay ko pakaadahay a tamdaw i cingraan. La'od sa cingra i aikor ni Yis a mitefing to palongapingan no kafafang ni Yis i, tangsol sa a tomerep ko nika lesles no remes ningra. Amin. Kimad, anini a romi'ad i, o taymok no sasowalen ako i, so'oten ko 'ofang no 'orip no tamdaw. So'oten ko 'ofang no 'orip no tamdaw. 止住人生漏洞。 Ira ko cecay a kapah, mangalay cingra a mikilim to so'elinay i 'orip ningra. Itini i nala no tayal ningra, caay sapitolas a cingra a misakilimkilim, milicay to cifana'ay a tamdaw tonini a so'elin hananay. Kawrira so'elinay sa cacay sa ko romi'ad a matadif, watahay to ko mikiliman ningra to cingangangay a tamdaw, caayay ka rakat cingra to pakafana' no nima a tamdaw. Misafelifeli cingra a misafaloco', awaayay ko matatodongay a cako a makilim ningra. Ira ko cecay a romi'ad, malitemoh ningra ko cecay a napasifana'ay i cingraan a singsi. Sowal saan, ira i cecay a akawangay a tokos ko cecay a hesang. Ano cima to ko milicayay cingraan a tamdaw, rahkeday aca to sapacako ningra. Manga'ayay kiso tayra mitanan a milicay i cingraan, saan ko sowal noya singsi. Onini a tala'ayaway ko sakato'as a kapah. Mihawadan ningra ko tayal, miliyasan ningra ko loma' a misayonara. Misadadaya, misaromi'ami'ad cingra a romakat. Tahiraay to ko rakat ningra toya i kala'ayan a kaitiraan noya hesang. Fahkaay cingra, oya sa a itiraay a tamdaw, caay ka lecad ko pikihar nangra toya hesang. Caay pipafatad cingra a mikakilim. Paladi ko rakat ningra a pasayra i tokos. Yo maemin to ningra a mitaliyok kona tokos. Itini pipatatikor ningra, ma'araway ningra ko cecay a miki'a'amay, misa'aliay cingraan to nanom. Oya sa a mikakilimay a tamdaw, pananom han ningra koya ki'a'amay. Caay ho ka Nanom ningra koya i kaysingan, maemin to a malesa'. Tatiw han noya tamdaw koya kaysing noya ki'a'amay, paroen ningra ko nanom, papihalikimen ningra a papinanom. 'Arawhan aca, tata'angay ko lenga noya kaysing, hanaw haliki a malesa' ko nanom. Itiya sato, pasowalen noya mikilimay a tamdaw koya ki'a'amay, caay to kanga'ay a ciparo to nanom koya kaysing iso, caay ko mamaadah ko so'aw no miso, han ningra. Itiya haw i, sowal saan koya ki'a'amay, aya kiso, o kasini'adaan a tamdaw, misakilikilim kiso to talicayan to so'elinay a 'orip no tamdaw. O papotal ko pisaponer no miso. Kawrira, o pisawkit no faloco' iso to tamdaw, matamaay i nafaloco'an iso. Yo caay pilayap kiso to caay ka tatodong i faloco' iso a sowal, oya no miso a harateng i faloco' iso, o tata'angay a 'ofang. Caay ko mamatama no miso ko sapacakoy i tisowan. Matira ko sowal noya ki'a'amay. Salikaka mapolong, onini a mikakilimay to so'elinay, hato mafana'ay a misaponer a nengnengen. Kawrira, oya caay katama a faloco' ningra koya 'ofang ningra, iraay mitafesiw i cingraan koya so'elinay. Masamaan ko miso hakiya? Masamaanay ko miso a 'ofang no 'orip iso hakiya? Mafana' kita a miso'ol toya 'ofang hakiya? O sakacecay, o mamili'ayaw kita a mafana' to 'ofang. Sakatosa, misafaloco' kita to o maan ko sapiso'ol toya 'ofang. Sakatolo, hakowa ko kahalafin to toki a masongila' a patelet koya 'ofang. Oya misa'osian ita a tosil anini, masaheci ko sowal toya maleslesay ko demes a fafahiyan. Onini a ciadadaay, ira i faloco' ningra ko 12 a mihecaan a 'ofang. Ato ira haca ko 'ofang i dafong ningra, ira ko 'ofang no tamdaw no loma' ningra. O midipotay to ciadadaay a salikaka. Alatek, iraay to ko no niyah a caayay ho kaadah a adada. Mafana'ay to kamo to nonini a fafahiyan a kalesles no demes a adada. Ano caay ko mamaadah ko adada, matiyaay to awaayay ko patolasan a mitamod to polong no 'orip no tamdaw. Onini a maleslesay ko demes a fafahiyan, mikakilimay cingra to sakacaay to kalesles ko demes i tatirengan ningra. Mikilim cingra to pakaadahay a ising to adada ningra. Ano maadah ko adada, nga'ay ko 'orip no paro no loma'. Caay to ka da'ong ko payci no loma' to sapaising. Kawrira, sowal saan i 43 a tosil, onini a fafahiyan, wata to ko pitahtah to payci to sapipaising, o sakadadong tonini a fafahiyan ko nikaadada ningra. o nika matini ko 'orip ningra ato ka'orip ningra. Herek to koni, awaayay to ko lalan cingra. Kawas haw i, matengilay ningra ko pipakaadah ni Yis to adada. Cadoh sato cingra to sapakanengnengaw ci Yisan. Ci Yis to a cecay ko pafaloco'an ningra. Awaay to ko cima a kakiliman ningra. Kawrira, yo tayra konini a fafahiyan ci Yisan haw i, i 'ayaw to ko 'alomanay a milepin mingata ci Yisan. Ala milongoc ci Yisan, mitangic to sakaadahaw, sakapiliyasaw no palafoay. To sakacitodong a milenes to fokoing no i kakarayanay a micamol to tayal. Iro hatini, macadohay ci Yis to ningra a lalakaten, misahaliki a mita'os toya citodongay to kasa'opoan a kakeridan ci Yirusan. Nawhani, sakapatayan to koya dengan a fafahiyan a wawa ningra. Minengneng koni a fafahiyan to ka'aloman no tamdaw itira, safaloco' saan cingra, tahini i takowanan ko piadah ni Yis hakiya? Safaloco' saan cingra, ano o pakaadahay ci Yis, alatek halo palongapingan no rikor ningra a ira ko 'icel, saan ko pakaso'elin ningra. Masamatira, so'elinay o pitefing ningra a cecay to palongapingan no rikor ni Yis. Pakaadahay, itiya sato, patelep ci Yis a romakat. Mikilim toya mitefingay a fafahiyan. O cecay no pisadof ni Yis to caay ka tama a cilisingay a faloco'. O pipakafana' to matamaay a pipaso'elin no faloco'. O cecay no sapal a misadof to polong no mihakelongay ci Yisan. Ano hinatalaay to pidemak ni Yis to kalodemak. Ano awaayay ko pipaso'elin. Ano pakanengneng to kafakaan a demak. Ano awaay ko so'elinay a faloco'. Caay ko mamaso'ot ko 'ofang no 'orip no tamdaw. Kona papaherek to ano papacem koya lifong nasa kita, 'arawhan aca. Ira ho ko caay ho kafilo a mi'emet a kadadenga no lifong. O talaw to katonga a mangalef ko lifong. O sakamatira haw i, o tamdaw ko tatiihay, caayay pidodo a milaheci to malodemak. Onini ko sakaira no 'ofang a madadenga. Ala misa'icel haca kita o polong no Taywan a mitena' tonini a lifong. Nanay, sini'adaay ko Tapang i titaanan o Taywan. Haliki a malahedaw konini a COVID-19 a adada. Caay ka patosokan ni Yis konini a maadahay a fafahiyan a papiliyas. O sakasaan tonini i, o sapipatelepaw ni Yis to 'ofang no adada no tatirengan noya fafahiyan. Sapiadahan ni Yis to no 'adingoan a 'ofang noya fafahiyan ci Yis. Sowal saan i 47 a tosil. Ma'edeng 12 a mihecaan ko kapades nonini a fafahiyan to kaciadada ningra. Caay ka pisimer cingra to ningra a adada. Mahacecay ni Yis a miadah, Mitapid ko 'ofang no faloco' ningra. Nawhani, mafana' koya a fafahiyan, caay to koya ci'oningay a fafahiyan i mata no tamdaw. O miadahay to ni Yis cingra, ma'edeng to cingra a cihawikid to lipahak ato pingan no Tapang a taloma' a paratoh to nga'ayay a ratoh. Salikaka mapolong, masamaan ko miso? O maan koya 'ofang no 'orip no miso hakiya? Makahi kiso ta papitapid ci Yisan toya 'ofang no miso hakiya? Ta pakalayap kiso to nai tapangay a pingan. Mangalayay kiso haw tonini a pingan haw? Romadiw, sapika i 191 a radiw. 191 a radiw. Mitolon kita. Wama niyam i kakarayan, mafana' kami o pisanga' no miso to i hekalay a tamdaw, o fangcalay, kawrira, O nika enep to no hekalan a demak, caay kafana' kami to nika ira no 'ofang no 'orip no niyah. Nanay kiso o miadahay a Tapang ko mifohatay to faloco' niyam, to sakafana' to sasanga'en iso ko faloco' niyam. Pakaso'elin kami to 'icel iso a Yis. Pakaynien ni Yis tonini a iraay a maemin ko sapatatikol to sakasongila' no niyah. Yo mangalay kami papisanga' to 'ofang no niyam haw i, nanay makasini'ada no miso Tapang kami, ta matedal iso kami a pakonira, ira ko pingan ato lipahak. Pakayni i ngangan ni Yis ko pitolon niyam. Amin. Salikaka, talacowa caay ka i kiwkay ko lihay no mita, aka katawal a pakingking kita mapolong, patoroden no kasakomi ko sapakingking no namo. Nanay, onini a sini'ada, miadahay a Kawas, pakama'elot to Fangcalay 'Adingo i faloco' no mita. Nanay, maso'ot no 'icel ni Yis Kristo ko 'ofang no miso. Ta cipinang ko i hekalay a tamdaw, tahira i da'oc a awaay ko tolas. Amin.